Minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihi amin ya rabbal alamin. Halaman 50 put ya, halaman 40 put tentang keempat sunat. Berarti yatuhnya kena 1, 2, 3, 4 yang keput yatuh ju dah becut dan adalah bagi Nabi yainan dan adalah bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam 4 orang muazzin yainan taulang yang keputnya hana mungkin tapi hinan berarti kan hinan orang piuh kan keempat Abu Mahdzurah dan sunat ukulnya mungkin ya. Jadi Nabi napudro tukang azan hanya mentang fadilah azan muazzin. Yang pertama yang tukang azan ke Rasulullah artinya muazzin yang pada masa Rasulullah Bilal bin Rabah, Bilal ibnu Rabah. Karenanya yang paling dikenal ialah awal-awal orang bang pada Islam. Pada takun siapa nama muazzin Rasulullah nyu hana tingat ia lain. Tentai laju Bilal laju tingat Bilal bin Rabah. Padahal Rasulullah itu punya 4 tukang azannya. Yang pertama Bilal bin Rabah dan goknya urung yang paling awal azan dalam Islam. Yang kedua ibnu Ummi Maktum ya, ibni Ummi Maktum anak agam daripada Ummi Maktum ya, goknya juga tukang azan bagi Rasulullah. Goknya azan pertama bak sembahyang subuh, azan yang kedua azan li Bilal, ketiga Sa'ad bin A'idh nyo hana terkenal pinama kan. Tapi itulah tukang muazzin pada masa Rasulullah, Sa'ad bin A'idh. Dan yang keempat Abu Mahdzurah nyo pedra-urang Abu Mahdzurah pedra-urang yang tukang azan masa Rasulullah. Dan memang mereka itu adalah muazzin Rasulullah. Dan sunat bang dan sunat bang pada telinga kanak-kanak yang sebelah kanan dan qamat pada telinganya yang sebelah kiri. Anak min apabila telah lahir seorang bayi maka disunatkan bagi kitanya untuk ta'adzan ke anak min tersebut dan juga untuk taqamat. Adzan belah unun, qamat radwi. Yang sebelah kiri sama ada kanak itu laki-laki atau perempuan. Apakah bayi itu laki-laki atau bayi itu perempuan maka disunatkan adzan. Berarti ban ke uragam azan menteng, bayi neng kamat menteng kan mendua. Boh ineng boh agam sunat azan dan sunat kamat. Jadi yang sunat azan padakan yang sunat kamat menteng kan bayi perempuan. Jamaah hurineng sabi-sabi neng ke. Kena pedang jamaah. Nya bagi mereka itu tidak disunatkan azan, tetapi cuma disunatkan kamat. Kan bak punyung bayi. Menyebab punyung bayi tetap ada azan dan ada kamat. Bahkan tak terkedi hana urang agam urinang pun boleh untuk ge azan dan ge kamat kepada bayi tersebut. Karena kah agam surai raya BO sagai gemtuan lagi gesah sagai bak punyung bayi pun boleh teman. Ya ka. Oleh lam dan sunat dibaca inna anzalnahu fi lailatul qadri dan qul huwallahu ahad pada telinganya. Ya ni terbaca juga dekan jut tu waktu lahir ni tu. Pulam hana urung lain yang tayu itanyo hana peh tak tungku imum tak tungku nyo tak tungku je azan saya hana jut kemandu-mandu jut walaupun tak azan katanya lagi hita kamat hana masalah sebab kerayut tak ada musuh azan dan kamat kaifiat kali keberah ino azan rap punyung unun kamat rap punyung wi olian bacalah inna anzalna dan qul huwallahu ahad walaupun ino kalau keberah pada ge tak baca jut 7 ge jut le ge pulam truk 20 saga inna anzalna faedahnya terpelihara kanak-kanak itu daripada zina selama umurnya. Ini kelebihan.
anak banyaknya gejaga gepelihara oleh Allah Ta'ala daripada perbuatan zina sepanjang umurnya. Dan tiada memberi mudarat akan dia oleh ummus sibyan ya. Ummus sibyannya nanjinnya nanjin jin yang tukang bisikkan kepada si bayi tersebut nyo diselamatkan oleh Allah. Siapa itu ummus sibyan? Yaitu tabiah daripada jin, pengikut jin, yang kepasukan jin. Salah satu pasukan jin ada yang namanya ummus sibyan. Ummus sibyannya jin yang galak tat ya perkaru ba anak banyak. Pada lahir pun ada je mana ke berah menyolang kita lain. Apabila lahir sira manusia, Allah Ta'ala juga gewakilah kepada anak bayi tersebut sira malaikat dan sira jin. Ini sira jin yang kana bakjinya. Jadi yang ke geyu baca geyu azan, geyu baca badik-badik bawa surat bak punyung si bayi supaya menjadi benteng daripada tipu daya bisikan-bisikan jin tersebut. Intaha Bujairimi. Habis ianya pembahasan daripada kitab Bujairimi. Nyo ada dalam kitab Bujairimi gecok gebah kena BU. Iaitu menyolam bak kitab lain dalam gebah doa-doa lain gi baca. Baca inna anzalna, baca qul huwallahu ahad, al-falaq, an-nas, ayat kursi. Kalian baca alam minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Yang bersih lagi kita baca awat ke urung kam meninggai dalam kubur yang gupai tanah kan kanyan sik baca hanya lagi yang sik baca. Dan sunat lam iaitu apabila ana sesuatu yang manis guyu pecicap anak banyaknya guyu plu bak babah hebo gay madu masa kahanannya pebarang kapul lain oleh ta lakukan azannya hanya disunatkan lagi nyan ka. Wa qala sallallahu alaihi wasallam nepegah le nabi dalam suatu hadis idza kana waqtul adzan futihat abwabus samai wastujibat du'a wa idza wastujibat du'a'u wa idza kana waqtul iqamah lam turadda da'watuh. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam apabila datang waktu bang katruk wate azan dan kadi azan nyenpu yang terjadi ya baik tanggap bitanya wate tengah berlangsungnya suara azan tersebut tapi watenya biasa-biasa mentang wateken. Apabila datang waktu bang nyo dibukakan segala pintu langit dan mustajabahkan doa diterima doa nyo wate gebuka pintu langit wate gazan ikutnya wate gazan kadang wate yang tengok tu ya pepajan tu man terempak berdoa dan terempak melakai ba Allah Taala ba wate mustajabah nyo dimustajabahkan doa diterima doa. Dan apabila datang waktu qamat menyokatruk wate qamat yang tiada ditolak akan doanya. Jadi mulai dari azan dan antara azan dan iqamah serta waktu iqamah nyawate-wate mustajabah doa yang nyawate mustajabah doa, maka berdoalah pada waktu tersebut. Maka jika kena doa zikir yang meribai-ribai boh kebaikan gejuk oleh Allah kita euna kena gubah hantu mungkin nanya huyup nyo wate tengah tak dengar suara azan bah tadi ngau kaduh ju suara azan zikir doa yang tak ucapkan nyan siribai boh kebaikan gejuk oleh Allah katanya. Kata Nawawi di dalam azkarnya, azkar nama kitab yang dikarang oleh Imam Nawawi, kitab azkar. Kan pegah Nawawi, Imam Nawawi di dalam kitab azkar diriwayat akan kami daripada Anas, riwayat daripada Anas radhiyallahu anhu katanya sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nepegah Nabi tiada ditolak akan doa pada antara bang dan iqamah. Antara azan dan iqamah juga hana getulak doa. Tengah azan, oleh azan dan tengah iqamah hana getulak doa. Yang kejut si itanyo sebenarnya si bahawa awai tajak. Yang kan pulau buat subuh si berumpak awai. Teman kakak telat kakak merumpak jamaah. Padahal si golom azan truk tanyo golom gazan. Merumpak duk siat sama yang sunat dan berzikir. Untuk kagak azan yang merumpak kelebihan manduman. Yang kejut bet tanggak itu Allah awaitat bet tanggak awaitat kan tak budah hujud tajak kelebihan masing-masing kan nah kelebihan wate truk wate kamat kelebihan wate azan ni beda alam kelebihan manteng gelap tajak bak sembahyang subuh nyen juga beda alam mandum nyen punya kelebihannya cuma kadang-kadang katelat jaga kakek berlakunya naju tajak aju berlakunya berpok si jamaah subuh alhamdulillah ka nah, jadi keberah hang getulak doa urang yang berdoa antara bang dan iqamah kata mereka itu apa kami kata ya Rasulullah ya
ya Rasulullah pu kamu bacanya waktu azan dan antara azan dan iqamah. Sabdanya, minta olehmu akan Allah Ta'ala akan afiyah pada dunia dan akhirat, akan kemaafan, akan kesehatan, akan keselamatannya afiyah, keselamatan dunia, selamat akhirat. Selamat dunia daripada bahaya, daripada maksiat, daripada malapetaka, haru-hara, begitu juga akhirat. Selamatnya doa afiyah pada dunia dan pada akhirat. Kata boh, nyakah hana kepegah kiban bunyi ji hana kepegah kena ke nyopat rupanya kam rempok yang tak pegah oranyan. Wa qala sallallahu alaihi wasallam nyo dak jid bujit tapai hana panjang doa. Man qala indal azani marhaban bil qailina adalan marhaban bis salati wa ahla. Beu sagai doa. Nyen kataballahu ta'ala lahu alfa hasanatin wa maha anhu alfa sayyiatin wa rafa'alahu alfa darajatin. Ya, dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, barang siapa berkata pada ketika bang begitu tadi ngazan takun laju marhaban bil qailina adalam marhaban bis salati wa ahla. Nya takun kan panjang. Hana panjangnya nya tak upayakan beu-beu doa menan buta amalkan tapi lagi doa watai tadi asyhadu anna muhammadar rasulullah kana padi macam diliket marhaban bi habibi wa qurrati aini muhammadi bin abdillah sallallahu alaihi wasallam kecup ibu jari dan pelu bak matanya wujud tu nak padi macam memang la ilaha me pai marhaban bika ya habibi wa qurrati aini ya rasulullah jid yang kalau kepegahan jadi nyuhana tak amalkan terlewatkan padahal doa BBO sagai hai doa lagi persih doa tak tubi tu masjid tak tamang tu masjid nya ke BO sagai doa cuman di saat hana tak amalkan sabi-sabi luput fazilah dia tak boleh sabi nak doa ka nyu menanti bacalah marhaban bil qailina adalam marhaban bis salati wa ahlah ke BO sagai nyen putra ke pegah marhaban bil qailina adalam marhaban bis salati wa ahla. Ni saya di surat Allah Ta'ala baginya 1000 kebaikan. Tapi tengah-tengah tu begitu batai suara azan terkejut tu dia tadi nya putra takun marhaban bil qailina adalam marhaban bis salati wa ahla. Nya kenyan takun salawat bis salati jid bis salawati jid. Sebab nan niskah bis salati nya bis salawah. Bis salawah itu salat maksudnya segala semayang berarti marhaban bis salawati ahla jid wa ahla. Niscaya disuratkan baginya 1000 kebaikan dan dihimpunkan daripadanya dihapuskan daripadanya 1000 kejahatan dan diangkatkan baginya 1000 derajat. 1000 derajat diangkat oleh Allah, 1000 kejahatan terhapus dan 1000 kebaikan gejuk ke katanya. Teman kiban yang mandum itu berpulang kepada Allah. Baik hana yakin ini hadis Rasulullah yang pegah kibah na yakin dia teman nyuka hadisnya ya nyamban 1000 kebaikan 1000 kesampuh kejahatan dan 1000 macam gak angkat derajat tu jadi gak angkat derajat kita angkat tanya lagi mesti tanya kan ulama gak angkat derajat jadi ulama kalau nanti lagi kan haji no tanya pendosa hana gebuka aib nya kata boh lagi angkat tanya hana buka keaiban hana gepedeh keaiban dosa katanya kayaknya kan salah satu le dia tak cara Allah untuk angkat derajat selamat katanya ka wa qala sallallahu alaihi wasallam ya gekelam hadis yang lain dari Rasulullah sami'al adzana walam yatul walam yaqul lo alam yaqulnya baik yatul yaqul qul ngengkaf walam yaqul mithla ma qala al muadzinu fa innahu yumna'u minas sujudi yaumal qiyamah idza sajadal muadzinu idza sajadal muadzinuna. Sabda Nabi SAW, barang siapa mendengarkan bang kaiding azan mampu tumawat kaiding azan dan tiada berkata ia seperti barang yang berkata oleh orang bang kan tajawub lagi urung azan watai tanya tadi azan kan tajawub azan putra sid yang kita pegah yang kerot lain maka bahwasanya ditegah akan dia daripada sujud pada hari kiamat apabila sujud oleh orang bang urung azan sehingga nasaah untuk sujud mereka itu di hadapan Tuhan pada hari kiamat maka tanya ham merempak sujud bersama mereka apabila tanya waktu tadi azan han tajawub nyu adalah tercela kesalahan di saat tadi azan han tajawub
bahkan hidai likut kan kali kepegah di barang kaso mantang watai dengar azan tengah pegah-pegah bah dunia hayangkan bah akhirat bah dunia pegah tapi dia hanai perumun ipegah jukro sampai habis azan hanai jawab yang kepegah dikhawatirkan mati hana selamat iman, dikhawatirkan mati harus mengucapkan kalimah-kalimah syahadah, maka watai azan putuh piuh oleh saat nyo jangankan tak pegah-pegah bah dunia mentabut Quran mentang kagui piuh oleh saat kecuali dengan tak semayang baik dah piuh nya lanjut tuju baik betul semayang tu bahkan menyo tak jawab dengan semayang betul semayang tu han makruh sagai ka tak ulam le betul makruh ka diriwayatkan bahwasanya Nabi SAW sabdanya Nabi apabila didengarkan bang maka kata olehmu seperti barang yang dikata oleh orang bang. Waktu tak dengar azan ucapkanlah lagi urung ucapkan azan pada hana jid ruman hai Allahu akbar gekeun tak keudanya Allahu akbar kemudian dan sabda Nabi SAW dalam hadis yang lain barang siapa berkata seumpama barang yang dikata oleh orang bang adalah baginya seumpama pahala orang bang azan hantomna tetapi begitu dia azan langsung piuh kitanya dengar azan dan jawab nyan persisip pahala gebi kegedanyo lagi pahala urang azan maka kok jai gebi pahala memang hana azan tapi pahala kok jai kata Manawi nekeun le tengku Manawi jawab bang itu sunat menyo kata kil jawab bang itu wajib nyan teman nah pendapat yang pegah jawab azan wajib kalau jawab salam wajib memberi salam sunat menyo hina pendapat yang nekeun le Manawi sunat tapi menyo pendapat kil nah yang menyatakan jid wajib dan zahir hadis ini bahwasanya lahi hadis ke pegah ge jawab lagi gekeun le tukang azan lahi jih bahwa jawab bang itu dikatakan seperti barang yang dikata oleh orang bang tajawub azannya lagi gekeun le urang yang azan pada sekalian lafadznya seluruh lafaz yang diucapkan le urang azan menan tajawub le gedanyo tetapi ya datang hadis dengan istisna mana istisna pengecualian na truk hadis na datang hadis yang dikecualikan dikecualikan kecuali yang mana istisna ba lafai hayya 'alas shalah dan hayya 'alal falah maka bahwasanya berkata ia pada keduanya la haula wala quwwata illa billah yang kurung-kurung la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim lagi biasa yang kata pubut sikajut dari awaikan ya inilah yang masyhur yaitu nyan takeun nyan tajawub pada jumhur ulama bak sekelompok pendapat para ulama laganya yang masyhur dan pada mazhab Hambali yang mungkin ikutnya beda menurut mazhab Hambali dihimpunkan antara keduanya ya tak guyu pesapat kebang guyu pesapat seperti dikatanya hayya 'alas shalah la haula wala quwwata illa billah wate tukang azan kagak azan gekeun hayya 'alas shalah urang jawab pun gekeun hayya 'alas shalah gekeun orang ge sambung la haula wala quwwata illa billah itu mazhab Hambali bukan kita Syafi'i menurut kita dalam mazhab Syafi'i hana keun le hayya 'alas shalah langsung aju jawab la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim illa billah mana kajut kata Azizi ya gekeun oleh Tengku Azizi ialah yang aula laginya yang aula yang afdal ji tak gabung hayya 'alas shalah la haula wala quwwata illa billah bahkan karena mengeluarkan daripada khilaf mazhab Hambali karena untuk petubit daripada khilafnya kan khilaf menurut mazhab Hambali laginya cuma menunjukkan le Azizi laginya jutakun tanya hana pupu supaya untuk mengeluarkan daripada khilaf karena mazhab Hambali laginya jadi menyo lagi yang takun kamu gabung mandum jitsit tetap beramal ditanya pada gekeun le urang azan hayya 'alas shalah tasuk tanya hayya 'alas shalah la haula wala quwwata illa billah boleh karena tambahan lam nya kada gabung mazhab Hambali lagi nya mazhab Syafi'i cuma berkata la haula wala quwwata illa billah jitsit lagi nya hana masalah aja ahanya intaha abih ianya keun tungku beno yaitu sapa beno Manawi begah ataupun abih ianya keun menurut dalam mazhab Hambali
Dan dikatakan tatkala berkata muadzin ya wate tukang azan gekeun as-salatu khairum minan naum pada bang subuh tak jawab lagi tanya sadaqta wa bararta yang sekurang-kurang sadaqta benarlah engkau wa bararta dan baiklah engkau ya sadaqta wa bararta ya tanya bantadinga as-salatu khairum minan naum takun sadaqta barata nah sambung kan wa ana ala zalika minasyahidin betul drone dan baik drone long saksikan drone hurung betul hurung baik tengok tak hiju yang kenyan tak takun tengok betul ya tanya kunnya nak betul ku azan di tanya betul si tak hiju sadaqta barata betul azan drone long hiju hanya taswib keun ba azan subuh as-salatu khairum minan naum tajawabnya dan manakala selesai daripada bang atau qamat nyuka selesai azan selesai qamat maka hendaklah mengucapkan salawat dan salam atas Nabi sallallahu alaihi wasallam pajan baca salawat dan salam ke Nabi kemudian dibaca doa ini oleh azan baca salawat ke Nabi oleh baca doa itu yang biasa doa ju padahal nak selawat dah milih hai kita baca doa ju jid padahal nak selawat waktu gekeun le tukang azan la ilaha illallah Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad yang sekurung-kurung ji salawat dan salam yang baca ju doa Allahumma rabba hadhihi da'wati tammah was salatil qa'imah ati sayyidana Muhammadanil wasilata Muhammadanil takun nanun nubut kan karenanya kan tanwin nalih alamuku begadah barih begadah huruf sabah Muhammadanil wasilata wal fadilah wasyarafa wad darajatal aliyatar rafi'ah wa ba'athul maqamal mahmudal ladzi wa'attah nyana dua buah niskhah kita baca wa ba'athu menyatakan wa ba'athu maqamam mahmudanil ladzi nya beda munyo lagenyo juga sabo hina wa ba'athul maqamanya kena pakai alif lam wa ba'athul maqamal mahmudal ladzi nya lagi tulisannya apabila kau lagenyo tak baca wa ba'athu hana tak pakai alif lam nya pakai tanwin maqamam mahmuda tulisan ji maqamam mahmudan cuma beri dua lah merempak dengan alif lam miku alladzi natamah nun cek iban takun wa ba'athu maqamam mahmudanil ladzi nya dua boh hanya genyo siapa aja yang kedua genyo jid lagi jid kita Arab nak pergahan jid lagi yang baca jid lagi je wa ba'athul maqamal mahmudal ladzi hina berarti menyo hana ta pakai tanwin hana karena ada pakai alif lam hana tamah nun ubud ji mahmudal ladzi kan mahmudanil ladzi hana menyo ka biasa lagi nyo ju takun nyo biasa gejeh jisit wa ba'athul maqamal mahmudal ladzi wa'attah itanya innaka la tukhliful mi'ad boleh hina ya arhamar rahimin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam dah kan haba ipai ikut wa sallallahu jadi selawat bak pun dan selawat bak akhir yang belaganya nyuka afdal karena tambahan-tambahan macam biasa je lagi pernah jid lagi nya hanam tamahli yang lagi pernah tafai berkan asal dia dengar la ilaha illallah hana tinggal dalam tam selawat zikir tapi langsung aju Allahumma rabb hadhihi da'wati tammah nya laju padahal selawat asigolam ji dan selawat Allah ji karena sabda Nabi SAW yang dibuka oleh Nabi dalam satu hadis barang siapa mendengar bang dan membaca ia akan doa ini ijih dengan azan dan doanya dibaca niscaya mengenai akan dia syafaatku pada hari kiamat urang yang merempak syafaat lun ba orang kiamat salah sabah ji urang yang baca doa setelah azan nya lagi nyamban pegah Nabi pegah nya urang yang merempak syafaat lun sehingga dan jawab qamat bunuh jawab azan jawab qamat seperti jawab bang jua melainkan wataka qamat ile rekaman Allahu Akbar asyhadu an la ilaha illallah nya laganya sitakun melainkan pada kata qad qamatis shalah maka dijawab
jawabnya dengan kata. Tajawub lagi tanya bab kata qad qamatis shalah adalah aqamahallahu wa adamaha ma damatis samawati wal ardu wa ja'alani min salihi ahliha. Nyan doa dah baca. Pada gekeun qad qamatis shalah aqamahallahu adamaha. Tanya wa ja'alani min salihi ahliha jo. Padahal ma damatis samawati wal ardu wa ja'alani min salihi ahliha. Kata Imam Nawawi di dalam azkarnya, dalam Imam Nawawi di dalam kitab Al-Azkar, apabila mendengar seorang bang atau kamat padahal ia di dalam sembahyang, nyan tira urang kai dengar azan, kai dengar kamat urangnya tengah ke sembahyang, nyan maka jangan dijawab akan dia dalam sembahyang, baik jawab azan menyo tengah sembahyang. Maka apabila memberi salam ia daripadanya, kengka diberi salam untuk hai kali ka selesai sembahyang. Watanya menjawab ia seperti jawab orang yang tiada sembahyang. Jawab orang yang hana sembahyang bunuh dari pun taulang sampai habis. Lagi tak azan dalam 3 tu. Nyen ban apa bunuh kah hana gibi jawab karena tengah tak sembahyang, kakak jawab oleh tak sembahyang. Maka jikalau dijawab padahal ia dalam sembahyang, yo tak bunuh dah pegah. Sengkira agaknya dijawab padahal tengah ke sembahyang, kah batal sembahyang, maka iaitu makruh dan tiada batal sembahyangnya. Nyo tak ada bekah bunuh. Komji makruh menyo tengah dah baca Fatihah terpotong mualat Fatihah. Nya piah ulang lom Fatihah. Ka hukum je makruh batuhan. Sebabkan bahasa yang bukan Arab, kan bahasa Aceh bila jawab. Demikian lagi apabila mendengar akan bang padahal ia di dalam tempat qadha hajat, jangan menjawab akan dia pada ketika itu. Tanya dalam tandas, dalam toilet tengah tak qadha hajat, urang azan ka kegazan, tak jawab latih jud latih. Tapi hana kira jawabnya. Karena dia akan jawab dengan lidah. Tuman tanya tengah tak qadha hajat, kakak menan jule. Maka apabila keluar ia daripadanya, ka selesai tak qadha hajat, kata tubit menjawab ia akan dia. Tak jawab tu itu sunat. Tak jawab belum dari pun sampai habis. Dan apabila ada ia tengah membaca Quran, ni jelas mendum ke begah. Tanya tengah dah baca Quran atau sedang bertasbih, berzikir atau tengah dah baca hadis atau tengah ilmu yang lain daripadanya ataupun tengah tak ajari ilmu lagi tentu tengah tabut lagi dia tak dengar suara azan piuh ya kan kemudian menyebab kita lain ke begah, maka bahwasanya hendaklah memutuskan bacaannya, putus bacaan dan menjawab ia akan bang, kemudian ia kembali pada pekerjaannya. Jauh azan onlian wolom bak budro lagi third bunuh. Munyo tengah berzikir, lanjut berzikir. Munyo memang kau yang tengah selawat, tengah baca Quran. Ya nyamban. Yang baik igaknya hana gepu putuh-putuhnya hana get. Tapi kiban sit gepu putuh wilayah azan, gepu putuh wilayah bud ge, endek ge sambung lom dengar azan nilai. Yang kalian sampai dah baca Quran lagi yan. Nyo kan secara umum menyolang kitab furuk masail naga bega. Menyo ta baca ayat Quran yang beut tu keratuk ba ulai ayat. Innaka laminal mu'minun maksud ataupun siratal ladzina ghairil maghdubi alaihim bacut tu katok ba alaihim dah dengar juazan yang baik putuh sebab bacut tu kenuju waladzallin yang bacut tu baik putuh hilainya kan umum ke begah, tapi menyolang kita lain je sebagai tambahan. Dan dik tanya pat mantang berempat apa putuh ju beut tu kena tok ba ayat putuh ju beut tu cuma 2 buah kalimat tu hana pupu hanya baru jawab azan nya piuh ju jawab ju azan le mandum sampai habis baru untuk lanjutkan. Dum tengah tak baca Quran kalian gui piuh, tengah tak berzikir gui piuh, pulam yang tengah tak pembulain, pulam tengah tak pegah-pegah bah dunia. Paling keji yang semji hurung yang hana dengar azan. Allah bengeh ke? Teman, tak fikir tanya Allah sunat, tak fikir sunat nak khilaf jauh azannya. Baik yati kalau ke pegah. Nak pendapat bahkan menyatakan wajib kan sunat. Ya kah? Dan sekira-kira adapun dan sekira-kira tiada menjawab hingga selesai, hanai jawab hingga selesai bangnya, maka sunat dijawabnya. Kemudian daripada selesai muadzin pada bangnya selama tiada panjang perceraian intaha. Adapun waktu tukang azan, waktu kan Allahu Akbar hana terjawab sampai habis azan. Padahal sikret gekeun sikret jawab. Sikret gekeun le tukang azan sikret jawab hana dijawab sampai habis azan yang baru jawab pakri jut hana pupu. Asai mantang bet trip pasu.
makna baik trip pasu lu azan nyan hitrip dengan tajawub nyan hana sunat li. Sekira-kira tiada menjawab hingga selesai bangnya, maka sunat dijawabnya kemudian daripada selesai muadzin daripada bangnya, selama tiada panjang perceraian. Kabeh azan hana tajawub katrip gede yang tak kira hana hi bersambung li nya hana sunat jawab li ya. Tapi kiban sit jawab baju walaupun hana tajawub sikret-sikret pun oh lu azan baru tajawub jut, berarti kalau kita azan lom tiga tu itanya antuk baca doa ro ju itu boleh ya. Nyo na hikayat tapi sang gaji etno mentang kiban dah sambung kasih etno panjang bacut cerita sahabatnya pi menyepakat sambung tak kenlom jut ni cerita hikayat. Ada cerita daripada Siti Zubaidah ya, cerita hikayah daripada adalah Siti Zubaidah pada majlis minumannya. Nyo Siti Zubaidah nyo nasabah majlis hiji, nasabah tempat yang tempatnya niji mabuk-mabuk nyo makna minuman ke minuman biasa yo pemabuk lah ji tak kena ju. Dan adalah padanya beberapa orang yang menyanyi iji dalam tempat droi na menyanyi hinan na minuman khamar hinan, maka mendengar ia akan bang yang kalau nyo padahal ke tempat yang keji diskotik lah katakan tempat berdansa lah tempat-tempat joget tuan mabuk-mabuk dalam hinan nyan si Zubaidah nyan ka waktu mendengar ia akan azan, mendengar ia akan bang pada kampungnya ya, iji nangon ni na grup khusus sit joget-joget karo hinai rumah kita kena ju bak tempat dro ji bak wisma dro ji mabuk-mabuk lam watai dengar suara azan maka menegah ia akan mereka itu daripada menyanyi iu piuh siat padahal kadang-kadang tengah mabuk tengah renang-renang piuh kagak azan nya wak tengah joget-joget tengah azan piuh itanyo tengah bola patah meja-meja lo muka kadang-kadang hana mau tahu nyo apa dai pemabuk. Ada kejut si otak main bola kadang-kadang tengah subuh nasid nya merempak je subuh merempak bola le ka belum piala dunia nya kabeh tu merempak subuh jit tinggal subuh tinggal piala dunia, maka menegahiakan mereka itu daripada menyanyi haibi menyanyi le ngon-ngon di kawan-kawan di na grup khusus ji yang tukang-tukang mabuk, maka hingga selesai orang bang daripada bangnya ka selesai azan ka maka menjawab ia akan seumpamanya. Artinya watai didengar suara azan ijawab lagi tukang azan kuntit sampai selesai itu baru dilanjutkan lom untuk berjoget-joget menyanyi-menyanyi dan mabuk-mabuk lom, maka menjawab ia akan seumpamanya jawab azan. Maka tatkala matinya yang kena pegahnya untuk kelebihan pada ji pemabuk tapi nak kelebihan khusus bila Allah nyong kerja baik tak anggap enteng masalah jawab azannya luar biasa pahala ji tak ada pemena-mena ni ji walaupun tanya kalau sempat dia ajak jamaah jawab azan tetap. Maka tatkala matilah si Zubaidah bunuh kangga mati Zubaidahnya dilihat akan dia oleh setengah daripada orang yang salihin di dalam tidurnya gepelempo oleh Allah Ta'ala abak sebahagian urung saleh gekalan, maka berkata ia baginya sang-sang berumpa dengan si Zubaidahnya gekun hai Zubaidah apa perbuat Allah Ta'ala akan dikau pu Allah Ta'ala gebi kepada kata hai Zubaidah putra balasan yang kata terima kata kam meninggal pu balasan gebila Allah katanya akan dikau katanya diampuni akan daku Allah Ta'ala gepa ampun dosa halung pada jibuna pemabuk Allah gepa ampun dosa halung dia ampuni akan daku Tuhanku Allah gepa ampun dosa halungnya ni bahasa katanya gekun le urung yang saleh bunuh dengan sebab engkau berbuat kolam yang antara engkau gali dengan sebab engkau berbuat kolam yang engkau gali di jalan Mekah dan Madinah kolamnya Mesir nasabah sumur yang gepegat leganya antara Mekah dan Madinah pu pahalanya karena kele pahala si taku sabah mon yang monnya bak jalan yang memang icoi le urung dimanfaatkan le urung do bukan jadi pahala tu punyan yang lebih pahala ke kata oleh Allah Ta'ala katanya gejawab le Zubaidah tiada kanyan yang gejawab oleh Allah kelun, maka bahwasanya adalah yang demikian itu beberapa harta yang bercampur maka dijadikan pahalanya bagi empunyanya ya nyo menjampu ya hartanya nah harta gop inandum hana jelah gejuk pahala oleh Allah Ta'ala ke gop kan kelung yang bagi jawab nyai lu harta gop dulu coknya nyo bahasa katanya menjampu-jampu dum hana tatune-tune hartanya gejuk oleh Allah Ta'ala ke poi masing-masing, maka katanya getanya dalam urung saleh bunuh
maka apa yang diampunkan bagi kamu? Teman pakan Allah Ta'ala gepa ampun dosa kata pu amalan kata pubut katanya adalah aku gecerita oleh Zubaidah nyo dalam mimpi adalah padaku majelis yang sunyi tempat permainan, yang sunyi tempat permainannya. Bagi lon nasabah majelis yang dalam majelis tersebut hana lon meen maksudnya nyo kena pegah makna sunyi daripada permainan na wate ente lon hana bernyanyi, hana bermain, hana ke gitar dan sebagainya, yaitu wate azan. Maka apabila bang muadzin bek sunyi permainan hana permainan tabak bunuh kalau kepegah orang-orang bernyanyi hinan kan ataupun jutid takkan ju sunyi tempat yang sunyi tempat permainannya. Menyatakan yang sunyi berarti hana alat musik boleh, cuma sagai joget-joget hinan dan mabuk-mabuk berarti alat musik hana. Maka apabila bang muadzin yang kena pegah kena untuk apabila kayazan le urung yang azan aku palingkan daripada bermain-main yang ke kanan bermain-main sama dengan permainan, cuma sagai yang kena pegah permainannya disunyikan berhenti lah di saat mendengar suara azan yang makna ji putra dalam tempat yang bunukan tak kena juga gerdam dengan joget-joget nyanyi wate suara azan piuh ipu piuh oleh si Zubaidahnya ketua hinan tak kena ju ketua dansa tak kena ju. Aku palingkan daripada bermain-main dan bergendang hingga selesai muadzin daripada abangnya sampai selesai urung azan. Engkau sampai selesai urung azan mati koknya nyo matang cerita le Zubaidah. Maka firman Allah Ta'ala bagi malaikatnya gekun le Allah bak malaikat tahankan olehmu daripada menyiksa dia, guna siksa le malaikat gekun le Allah, hai malaikat bek siksa ji. Maka gekun lom jikalau ada tauhid jikalau tiada ada tauhid pada hatinya sangat mahir kuat maksudnya singkira hana iman yang kuat lama teji pada ketika siuman pada ketika sadarnya niscaya tiada menyebut ia akan daku bana sebut ingat tiada mengingat ia akan daku pada ketika mabuknya. Artinya mana guna pegah bunuh pada tengah-tengah mabuk ji, tapi tengah-tengah mabuk ji sempat tit ipegah bak kawan-kawan ji nyo kagazan piuh oleh saat jawab azan nyo pertanda ji na iman dengan imannya ke ji diterhentikan mainan-mainan ji sehingga dijawab azan nyo kunyo merempak kelebihan gepa ampun dosa dan diampunkan daku dengan demikian itu. Jadi ijih itun hanibi main ile haibi mabuk ile haibi melagu menyanyi ile wate terdengar suara azan dengan kelebihannya getun le malaikat sehingga Allah Taala geperintah bak malaikat be azab jih dalam kubur. Nyo kelebihan luar biasa. Yang kalau nyo wujud ke sebagai yang kuat lah bak arti tanyo berarti kebit wate azannya be mengkata pegah-pegah jo yang hen tu pahala lumpah raya ni jo Allah Taala be anda tuang. Ya, tapi juga kaji eno menteng qala sallallahu nyamban dumji epat menteng tukang mabuk. Jadi getut itun tit hai pegah hai lakukan ile munyo memang tengah gazan ipiuh ile tian pulam yang tanya urung Islam di si binih melasah binih semujid tadu tengah tak pegah abang mekerco seolah-olah ana deh suara azan ana azan be sampai lagi jan malai dengan Allah malai dengan malaikat padahal luar biasa pahala nujuk tanya jawab azan ada sedang berhid kejit setajuk azan ya nyamban nyugu kun le Allah berarti no sengkira la mati ji hana iman yang kuat sungguh han sadar ji tengah-tengah ni mabuk sampai ia berhentikan azan karena na iman yang kuat itu rilong yang gekun le Allah berarti kan na iman ji berarti ji sadar ji sehingga diterhentikan kawan-kawannya daripada permainannya sehingga you jawab azan cuman tanya kan sedang mabuk na hanta jawab azan nyudikna ke keji katanya dia urung mabuk geteh tengah azan urung hana mabuk hana geteh li tengah azan sehingga hang jawab azan nyo kelebihan yang luar biasa kah nya dari surau Madinnya kadang-kadang naruh lagi mau ya betul untuk tajawub betul. Apabila azan hana ruh yang pertama hansa hazan yang kedua hana sunat jawab yang kedua sunat bagi orang lain yang ruh geja azan tu mau orangnya kata lantik pi azan ya hana ruh muzu
ataupun azan yang ruh hana ijak muazzin yang ruh yang jak sabe yang hana ruh maka upayakan tanyo menyujuk ke tukang azan upayakanlah aji pelajari lafaz-lafaz azan tatanya bak gure-gure yang mufhum qiraah mufhum tajwid supaya benar kata boh yang kebersih lagi tanya undang imum tadang imum maka pelajarilah ayat-ayat yang kita baca supaya benar. Jadi sama dengan kesimpulan Najwa pegang apabila azan hanaru yang pertama azan hansa, yang kedua urung jawab tidak disunatkan jawab, yang ketiga disunatkan bagi orang lain untuk gantau orangnya dia azan. Berarti azannya ni kan sitingo azan ruh sitingo tu hanaru nya wata gantau orang azannya apakah bak sitingo azan kan dari pun gulang. Lagi urung tengah gazan ka meninggal ke ka sakit ka payah getubit umpama haji nya wata gantau kan setengah nya keun dari pun ulang kan setengah nyutanya mungkin nyuta gantau hantakeun dari pun setengah padahal kan setengah ka yang kedua mendengar suara azan itu di manapun asai deuh jelas suara kecuali hana mupu jauh tak hana mupu asai menteng deuh suara azan yang disunatkan menjawab walaupun jauh gede. Cuman yang pada dasarnya sebenarnya bukan suara ngenmi suara menan cuma panin aja hutan menyusu menan etaek gede puncak semajid kan bangunan belah di segai dia tadi jauh-jauh hutan anda temai tanya orangnya kau pakai mik saya jawab ju walaupun jauh-jauh gede yang sebenarnya hanya jauh memang karena su ngembabah tanya langsung nya ngemik nya su ngembabah nya etno mantang tak berhaba nya hana memedeh pe etno segai dia gede hana deui pak kiban sit menyusu ngemik sit hana trot nya etnan sebenarnya hana jauh yang sebenarnya teman lagi pernah nak tanya yang tiga dan kalau tak jawab pat manteng yang tadi ngazan jawab jo hana bepu lagi urang bi salim kakak langsung le kai tamang kena lagi bah HP menanti ya nya menan barang siapa berkata pada ketika abang belum kali ini akan jadi yang diikuti bala-bala dengan dia maksudnya pada ketika abangnya cukup bang oh ya kau betul nya pajannya nah nya kan oleh dan kan tigolom pompo bunuh ka hana gazan ni contoh je mesti tengah tak duduk lagi nya kalau mesti kalau kan terdengar laju Allahu akbar laju ke tukang azan nyan tanya bawa tanya ucapkan laju marhaban bil qailina adalam marhaban bis salawati wa ahla jawab ju Allahu akbar lanjutkan laju jauh azan begitu tadinga kan tadinga pun tadinga Allah akbar tajau Allah akbar kanyan keunyo laju asai kata dengar suara azan bak tanyo langsung ucapkan marhabannya entuk baru suruh laju azan lanjut laju lagi tukang azan entuk truk ba asyhadu anna tambah doa alam hana sabah tiga saja begitu tadinga pun patah dan truk etna kagak terserahlah tukang azan asai kata dengar azan langsung ajukan marhabannya untuk pembuka karena mendengar suara azan itu kan mendengar zikir-zikir tauhid ketauhidan mendengar zikir mengajak katanya untuk sembahyang ya kan waktu kita dengar suara azan yang kiban latih tanya sebenarnya berarti tanya kan dipanggil kan diseru untuk salat berjamaah ataupun untuk bahwa tanya guyu semayang karena katruk watai untuk semayang takkan ju marhaban bil qailina adalan cuma hana gebuh arti ya selamat datang dengan orang yang berkata qailina adalan akan kesempurnaan selamat datang bisalah dengan sembahyang dan ahlinya sembahyang yang ke arti menurut ada pegang selamat datang waktu sembahyang mari kita nyujak sembahyang ya menan yang ke selamat datang ucapan selamat untuk sembahyang begitu tadi ngazan itu kan biasa kadang natakeun oh kaita mawate oh kalehu lagu tadi ngazan oh ka subuh lagu ka menan nyo sebiji marhaban bil qailina adalan oh kita mau batai lagu maka je begitu tadi dengan suara azan langsung ajukannya entuk baru jawab aju kan tiga hayya ala salah hinan aju jawab marhabannya cuman jawab azan kah kepeh dari polam Allah akbar sampai ente enai ke tukang azan karena maknanya marhabannya engke persih lagi kita nyokeun kan waktu tadi azan oh kita mau waktu semayang kok bujak tinggal juga debutnya tak tersemayang gile nyo marhaban bil qailina ya ka kiban saya tayang tengah dah baca Quran baiklah berapa cerita tengah dah baca Quran teman tengah dah baca Quran yan
Guyu dengar azan, guyu kau. Oh dengar tatung sembahyang. Dengar tatung sembahyang yan pakai ban. Hana payah kau. Tak jawab azan bak watenyan pijut, oh leh tatung sembahyang pijut. Dino payah kadang-kadang itu. Bak tak jawab azan hinan, oh leh pijut. Lagi bunuh bak masalah azan hana tak jawab watai pun. Begitu awal pun azan hana tak jawab tak preh selesai boleh. Dalam tandas tanya, dalam WC tanya dengan qada hajat. Hana tak jawab azan, memang ke tempat jawab azan hinan, tak jawab nian. Dalam wuduk juga demikian, lagi dalam sembahyang. Hana tak jawab azan dalam sembahyang tak preh selesai boleh. Sebab biji jangankan sedang berwuduk, ilwa wuduk dengan taduk kerot. Hana berwuduk maksud ji. Dengan taduk kerot. Hana tak jawab ilai azan dari pun sampai habis boleh jawab olehnya. Begitu juga batai bak wuduk. Kan berarti batai kabeh katuk la ilaha illallah. Hana tak jawab. Oh berarti hana sunat le jawab. Mentang sunat kecuali katrip pasir. Katrip gede. Bahana tak jawab. Nya hana kira lim sambung secara uruf. Batai kalan hana him sambung le, nya baru hana jawab. Tapi punya tengah wuduk je ataupun lehnya dia sit. Tak jawab azan sana. Tak pegang khabar dengan azan sama kunci yang pertama. Yang kedua, yang bak wuduk bina. Dia balik dalam wuduk. Ya. Dia wuduk dan ada baca doa. Ya. Pas di dalam wuduk, jadi habis kita wuduk 3 dengan habis azan. 3 ngah. Ya betul. Hanya juga pakai ban jadi makruh hukum jih tengah tanya tak tengah azan tanya dah berkhabar. Ada pendapat yang kuat punya pendapat kil haram karena pendapat kil menyatakan wajib jawab azan. Orang pegah-pegah khabar tengah azan hukum jih haram. Ada pendapat yang kuat sunat jawab azan. Orang yang pegah khabar tengah azan hukum jih makruh. Begitu abehnya dua macam sunat. Jid pilih apakah getanya baca doa wuduk duluan ataupun baca doa azan je. Tapi kedi beriring-iring habis. Awal habis wuduk baca doa wuduk je, untuk sambung baca doa azan. Awal habis azan baca doa azan aja untuk sambung doa wuduk. Yang perlu pegang mendua doa disunatkan. Kan sabah doa baca dua. Hanya lagi kitabnya hana pegang, lagi kitab lain nam rupa kan. Bab masalah azan jawab azan sih. Ya. Jadi mendua jawab. Ya. Yang sunat jawab cuma azan sembahyang. Tak jawab je kalau keperas tiga ya. Azan memberi waktu berita untuk sembahyang. Yang saya sunat jawab. Nya kan kemenan ke bukan? Menang teringat long. Tu ada mulang long baru ingat. Azan lain hana. Tak jawab je. Tetapi apakah nak tuntutan bertajawab lagi sunat jawab ke azan sembahyang? Hana, bak azan sembahyang tak kaina. Azan untuk sembahyang. Lagi tak dengar azan urang musafir, lagi dengar dak azan ke bayi kan ke azan apakah sunat? Hana payah jawab. Nyan azan untuk sembahyang sih sunat. Bak Jumaat 2 ge, bak subuh 2 ge, nya kan untuk sembahyang. Walaupun kan bite kita mau ada sembahyang kan. Azan untuk pelaksanaan sembahyang Kiban dah bunuh oleh tak wuduk tengah tak berwuduk tanya bunuh ke hana tak baca hana tak jawab azan sedangkan jino tak tergedi wuduknya kan selesai begitu selesai wuduk jawab azan golomnya nyan baca doa yang tak baca doa wuduk nyan jawab azan dari pun Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar asyhadu alla sampai habis la ilaha illallah nyan baca doa Allahumma shalli ala sayidina Muhammad lagi ini Allahumma rabb hadzal dakwah sampai habis mandu baca aja kan jawab doa setelah azan mantang kalimat azan juga disunatkan jawab itanya uronyo yang hana ta praktek yang tengah gepegahnya itanya wata dengar tukang azan hayya ala shalah ta jawab nyanto padahal kan nyan mantang jawab dari Allahu Akbar pun mambudoh hana tadinga patah yang tadinga azan dino tadi gedi katrok bak tengah ataupun bak karabe yang dijawab dari pertama itu yang biasa hana tinggal dulu tak jawab pun la ilaha illallah tadinga tukang azan la ilaha illallah juga baca doa padahal dari pun hai yang hasil sunat hasil tit ketanya doa setelah azan tapi ataupun dapat hana pahala katanya memang hanjik ke dosa tapi kagak ada pahala ile karena disunatkan
wallahu a'lam bissawab. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu